Lyle. Oh. Uli kay waring ka. Ayaw lanit. Ma, sige na. Ayaw lanit pag uli kay waray namon upod tininga ni Kuya Lyle. Kinahanglan ko man umuli, anak. Mabalik ka, boss, ma? Diri pa ko sigurado, anak. Hinuman ngayon magbabantay kan papa, ma. Diri ka ba nga pwede? 12 anyos ka naman. Hipiya, igdudulong ko nala. Mapadeliver na lalwat ako itong imong pagkaon. Pwede ba ito, anak? Tama. Dito na lang papa kwarto. Nga, damoy ra. Aw, bisan dito duwa itong pasyente. Para ba may day nga tao? Among man itong available nga kwarto, anak. Private la. Kay diri ka man natlukon, Kuya Lyle. Napaupod pa nga niya ako ay imit kap. Ikon masirum. Lyle. Dira iyo, mag-iridad la kita. Mag-iridad la kita. Anak ko, okay. Kap, ikon masirum. Lyle. Ano nila, ma? May tuyo ni papa. Kinahanglan umuli na imo mama. Ikaw magbabantay hakon. Upa. Ma. Sige palitaw. Uli na la. Kung may da problema din ni Lyle, makadto ka nurses station. Kung emergency, ito nga switch nga hirani ha uluhan ni imo papa. Pindutala ha? Oo, ma. Joyce. Salamat. Waray sa pa yan. Pagpaupay dayon, para diri ka mag-iniha din niya hospital. Pasensya na. Nadisturbo ka. Ayaw ito paghuna-huna. Pia, pagsarinta ka ni mo papa, malakat na kita. Edsel, sorry ha, wala ako makakatudayan ka da, mama. Sige, Gadla. Kumaon na lang ako kay magutom na. Wala magod ako mag-snack opisina kay kahon ako. Mangangaon kita gawas pag grocery ta. Sorry ha. Lingkod. Ano man, nag-overtime ka? Wala ako mag-overtime. Nag-undertime nga ni Lugod. Ha? Kaya ano? Awan ay, magkaon ka na? Ay, kukuhitan ko ikaw. Kumaon na ako kanda, mama. Gindulong kumanggod nga to'y Pia. Nag-undertime ka kay mag-upod ka mga ni Pia? Nag-stroke kay Alex. Gindara hospital. Amo ba? Amo ngayon nga wari mo ba? Mumon na mga mon. Amo ngayon na rin ba? Amo ngayon nga, amo ba? Gindara hospital. Amo ba? Amo ngayon nga wari mo ba batulan na ako mga tawag eh? Sorry, good. Wala ako babatin ringing kay nakasulod habagan na akong cellphone. Labot lang nga sagi po man ako pag-arreglar sa hospital. Kumusta man niya? Di rin naman kuno critical. Pero may schedule yan MRI, buwas. Labot at may iba nga laboratory test na iya. Nga masasagi po ka kay ko itong mga ginano ay iya. Edsel, unta maka-insindi ka nga waray pamilya din ni ato ni Alex. Di ka man niya pwede pabayaan. Kay tatay hiyat akon mga anak. Nga nasawa mo lagi po niya. Edsel, ayaw ito natin paghimuo nga issue, please. Kaya di rin man balit. Tinuod man liwat nga mag-asawa ka mo. Yan ni Alex, di ba? Ano, tapos ka na kumaon? Ako na ito maninipig nga maghugas ito ni mo kinaunan.
Kay karoy ko na ko maturog. Gula ko. Ako na paninipig, Joyce. Sige na. Pahuway na la. Nasisina ka ba ako, Edsel? Ano ba nga masisina? Dirigad. Nakakaintinig at balito ako itong nimo sitwasyon. O sige na. Pagliwan na para makapahuway ka na. Maupay ni paray mo. Ini nga sabawhin linaw agan. Mapasuay pa. Di na pa ako gigugutom. Mano, Aba daw, ano kuya. Wari mo nga ni makaunan ni mo rasyon para pamahaw. Wari pa daw ito yung nasunod timtiyan. di na pa ako makaon. Anay, ano mating karuyag kaunon? Ayala ko pagintindihan. Kung may medisina nga tutumaron, patumaran nila ako. Wari pa man maghatag ang nurse nga nagkuhan imo blood pressure kanina. Uy, Adi, Ate Joyce. Nagsalingon nga yung kamong nga nilail, pagbantay, Mano. Oo, kay makaturog ko no anay balay. Wari man kuno hiya mga turogin mo upay di kagabi din hi. Kaya yung babantay nga nahinga nga turugin maupay. Siya na. Didi, ati lingkod. Salamat, Mano Boy. Ayugan na pagtukdaw kay nagpapakaon ka man ada. Unta, ati, pero di rin pa man kuno hiya makaon. Wari ka mamahaw. Kaya ada pa manlalamesa ni morasyon. Ano ba ni maging kaon? Oray pa ako kaon. Alayo na lain nga akong dara, Mano Boy. Itong sabon nga pangkarigo ng pandaba. Ikakatulalaban nyo. Ay, sus, mo sorry. Nangagaw na ako. Lapit pa kurang kayo. Mano ka di ba ate? Sige la, wala man Amo, ito. ito kay Mano ya. Mas ano niya. Uy, sige ka pa. Ano ba ate ka lang sa'yo? Ikakatulalaban nyo. Ay, sus, mo karigo ng pandaba. Itong Mga tao diyan agad. Alayo na lain nga akong dara, Mano. Oo. Layo na lain nga akong dara. Layo na lain nga akong dara. Itong sabon nga pangkarigungan panlaba, ikadto na laban niyo. Oo. Excuse anay ha. Makaon ka, kay war ka pakaon, Alex. Hungitan mo daw ako. Kay makakaglugaring ka ba? Magluya pa akon mga kamot. O di asya na. Huhungitan. Kay amulat paagi nga makakaon ka. Namimingaw na ako ito ni mga luto. Pagpaupay dayon. Kay paggawas mo, lulutuan ti mo kareng na pwede mo. Madungan ako yung mga ta-downtown paggawa sa aton office, ha? Sure. Mag-grocery ka gihapon? Oo. Kay waray na yung taon sulod trep balay. Anhain nga balay. Sorry la kay. Yan ang mga panahon. Nalilipat ako kung nasa rin ka nga habalay. Ha, apartment ni yung nga gimpliplitihan nga ni Edsel? O ha iyo balay nga ni Alex? Haiya balay. Habalay ni Alex. Ganito na akong agi.
Hiton amon. Ganun ba yan? Hoy! Ano ba inikuan? Abalay. Haiya balay. Haiyo balay nga ni Alex. Haiyo balay nga ni Alex. Haiya balay. Habalay ni Alex. Ganito namon mga anak. Pasensya nalipat ka. Amo manggihapon ako, dani nalilipat. Ay, pastilan. Maupay na lang nga buutan ni Edsel. Hala, uungayan. Tatawagan ko Edsel. Ay, maupin na lang na hinumdum ako. Kay may danaliwat noon taniyo sabot. Nga diri madadayon? Waray namon sabot. Pero madiretso ako nga tuha. Nga tubabala ito ng mga bata. Ay hilay-hilay ito na aadto. Ay, tawagi na la. Kay bangin ka naliwat mahingalim mo. Correct signal na. Dahil kita magawas? Ngain. Hala, may sabot ba nga inaton? Joyce, biyernes yan na. Biyernes nga ni, dahil kita nagluto-luto na. May nagkudatoraya niya. Joyce, biyernes yan na. Sabot ba nga inaton? May sabot ba nga inaton? Joyce, di ba biyernes yan ha? Biyernes nga ni, dahil kita nagluluto balay. Ay hagawas kita ng kaon, di ba? Biyernes good man yan ha. Pero, pasensya laan ha. Ayaw la, babawi ako sunod. Kinahanglan ko yun ako matu. Ayo balay. Habalay itong mga bata. Hilay ito na adto. Himano boy, amulay itong bantay kan Alex sa hospital. O sige, bye. Edsel, Ano ba yung nangyay tata mo? Napakalas ka ba latul? Tigda ka lang, baga kumaniya balayin. Waray nga ni anay tumawag o mag-text man lahat. Ano maturo sa ni Don Tol? Anik man nga ni. Ako an, maupay na nga ani ako. Pero anay ha? Kaya nga baga nakikiglakat ka man ha? Nagsarit ka ito yan ha? Kan Joyce? Nga, Anton? Nga. Naka-office uniform ka pa man yan. Eh. Nagsarit ka. Lakat ka man ha? Lakat ka man ha? Nagsarit ka ba hito yan ha? Kan Joyce nga, naka-office uniform ka pa man. Porbida man yung kadamot yung pakyana. Tana na. Pamiling kitahin aksyon. Ha? Aksyon pa? hain pa daw di Edsel.
Naguna ka, waray pangani. Hain pa daw di Edsel. Di man niya iguruloy adi nga mga oras. Pasado alas 11 na gudit gabi. Alas 12 na. Edsel adi. Ay, abrang itong portahan. Sigurado nga nakainom kaya nagkikinantahon. Wari may mag-text naman na ako nga malakat yan na nga gabi. Good evening. Morning na ada. Ah, Tanan nasa kum na. good morning, my love. Damo ko na ni mo na inuman, no? Di maililiro nga mo baho pala. Alaga rin ba ako? Pagliwan na, yung paglabar para ka mahawawan bis maguti. Ayla, malingkod lang niya ako kay baga, libot-libot man. Bakit malay? Oops, Ala, hini ka ala na, na ako Edsel. malingkod. Tutumba ka. Ano daw, nakain ka ba? Hinuni mo mga kainom. Stop. Stop. Naringasa. Pwede ka naman lang nga ni magpasabot. Nga di ka makakauli dayo. Saba. Joyce ay saba. Kay tuod man. Nga wari ka magsalita akon. Nga di ka makakaulin temprano, di ba? Nag-istorya kita kanina sa cellphone. Waray ka magsumat. Kaya ikaw ba nga yan, ha? Nagsusumad ka tayo mula ka? Ha? Edsel? Nasumad lang ko mo. Pagsugad na lang kita yun eh. Mahin lugaring inlakat. Edsel, ayaw na paginakan kay hubog ka. Ano ba ko yung plano, Joyce, ha? Mabalik ka na kan Alex? Amo ba? Ha, Joyce? Edsel? Ano nga mabalikan, Alex? Kay ano ko pagbalikan, Alex, niya ikaw may tunakon kalungon. Hai mo ako may relasyon. Kaya naman nga nagsisinervyo yung kalagyapon na sa tangadayan hae, ha? Eh, ano, Joyce? Hagi, Edsel, ano ba? Mabalik na balot kita katanikangan? Ma-explicar na liwat ako imo kung kaya ano gintitimang noan, kuy Alex? Kaya di na ako nakakaintindi at atensyon na ginahatag mo ay, ha? Sakto na pag ginakan, Edsel. Sakto na. Sakto na? Kasalit ka, turog na. Nalikay ka lang pa yung istorya akon. Nalikay ka lang. Nali kaya akong hubungan ka istorya kay waray gamit. Sige na, Edsel. Pahuway na kita. Kay kanina pa ako gimpipiraw.
Buhat na nga paghiramos, tibway. Atendere ako imbis nga hi Alex. Edsel, o nga buot. Intindi agad ako. Pero may ka na nagpipi na intindi, Joyce. Ano man ako? Natawagan mo imo mama? Ay. Ito nga piya. Adit sa next page la. Diri amo. Wala na yun siya. Diri amot ko, ni paging. Hello? Diri amot paging. Natawagan mo imo mama? Ano man ako? Natawagan mo imo mama? Natawagan mo imo mama? Waray pa, Lola. Aw, kintawagan ko pero diri na baton. Kintext ko na la. Anay daw. Maling ko daw ani itong tikalagas nga tikaluyan ha itong mga tuhod. Agoy-agoy nga mga tuhod nga hawak. Salamat. Nakalingkod na ako. Hi Lola, maulul kihapon dana itong tuhod. Ano, Lolo? Lola, awasay sa'yo. Hilolo siya na hilolo. Hilolo, ano? Hilolo. Hilolo siya na hilolo. Tuhod. Ano, hapon dana itong tuhod. Ano la, kay danay, kinbubutangan yung panyos. Amo na kami hito nga ni imo lulo apo. Damo Lola. na magulol. Lola, maupay ka mo nga ni Lolo. Kay usalay ton balay. Aw, kuan ba? Diri pa ka mo magpulag pareho kan mamangan papa. Ay apo. Unta maaram ako pakiistoryahan. Ane? Ay, sorry, diri. Unta maaram ako pakiistoryahan. Mamangan papa. Pareho kan mamangan papa. Ay, apo. Unta maaram ako pakiistoryahan mo ito nga butang. Ito nga imo edad yan na. Kaya ko, Lola, kung dako na ako, ngayon may tinako asawa, diri ko karuyag nga magpupulag kami. Amo ito itama, apo. Amo good ito. Uy, nag-ring man ini nga cellphone. Kuya Lyle, Lula, anay ah. Hello? Kuya Lyle? Piya, gipapagandam ka na kay kukuhaw ka din ni Yaya. Aw ni Yaya, ni Mano. Dasi na dia ka dia. Piya. Gipapagandam ka na kay kukuhaw. Piya, Lyle? gandam ka na kay kukuhaw ka din ni Yaya. Kuya Lyle? Kuya Lyle? Piya, ginpapagandam ka na kay kukuhaw ka din ni Mano. Magawas na ospital ni Papa, Kuya. Day, kung ako'y aada lugar ni Edsel, asya man liwat akon bubuhaton. Salit intindihan nala ito iya, kung danay nag-aaburido imo. Natigkad to ka kanda Alex, nganiton mga bata. Magaan naman liwatan kay wari ko man choice, Magla. Diri man ako nasir nga pirmi nala ako magsiserbikan Alex. Pero yan ang bago pala yung nakagawa sa ospital.
Kinahanglan pa niya't akong bulig. Oo man balit. Maaram man luwat ako ito. Waray good din iton pamilya ni Alex sa Tacloban. Di rin man luwat pwede nga pati itong masakit. Atenderan pa hit kabulig. Kairo man luwat in tao ni hit kabulig kung masusugad. Hindi man liwat makakag-istrikto ka anak sa kabulig. Sumiringanit usa nga diriya. Diri ma-insister himano boy. Salit kinahanglan ko lagi hapon ni atenderan. Ano man itiyan na? Kung pagdidan ka na ni Edsel, nga magkinadtuon ka da Alex, Hindi ka unta dito yung pagbuhaton. ada, maupay kong diri. Hoy, ubusan na ito nga imo snack. Kay matatapos na itong aton coffee break. Tol, asin siya lanay. Pas ako yan na kay bagin. Magreklamo na yung misis nga. Nagsusukot na at gimmick. Pahuway lalay, tol. Sige na gad, kay makuha rin man ito. Ako lang ako sa itong mag-ininom. Mastering pa lang ha. Pasang ko nga tanan itong problema itong kalibutan. Salit bis nag-uusaan. Nagiinom magawas. Kay hingan. Pahuway lanay. Maraot ka man nga sangkay, tol. Kalurog daw. Ako ba't baraot nga sangkay na, ha? Sige na. Ha? Ayaw mo pag-inistorya sa cellphone kay nagmamaliw ka ba ya? O sige, bye. Tawarin mo na data nga best friend, tol. Ayaw, God. Bye, sige. Mauli na laki ni. Wala may nagagat pa ginuma ako na. Ito kaya na. Ato ba daw lay Joy sa balay? Ate Joyce, ada niyo mong gipapakuha nga malunggay. Ay, salamat mano. Andaman na laki para pagbutang nila niyan. Ito na akong maging susunad. Ito man nga bandihado. Asya na't sudli. Oo. Sigurado nga gadado na liwat ti Kuya Alex pagkaon niyan kay ikaw to nagluluti ton sura. Sige na lakay nahangyuman. Pero di man ro gito ihad to na reklamo na akong kaluto. Di bahan mo ospital nga ikaw ang nagpapakaon haya. Bagay na bilad ay mo ano ate. Sige, kaupay niya. Diri ya magbinilad. Kaya diri ini permanente. Oy, ang mga bata ngayon, mano, wala man ako babati. Ay, aadto ayo kwarto, hipiya. Hilay na kumita ako nga gumawa sa git. Bangin nga to tindahan hayrani. Amo ba? Anay lakay papatumaron ko pa'y Alex. Sige, kikitaon ko itong sinunad. Ako Salamat. lang kikita-kitaon. Nasa rin pagod ako nga. Mauuna pa kan Joyce pag-uli. Maaram lang ako na niya nga oras. Ito na natin ti asawa. Bulag man nga ni. Pero kinsisinirbihan lagi hapon na. Samtang ako nga iya kalungon ng balay. Iya boyfriend. Pero may nalalagi hinula tayo iya. Ay daw. Pero may nalang masusugad. Di rin pwede. Di rin ako masagot.
Ayaw pagdamo pag inumin tubig. Diri ka pa pwede magdinamo pag inom. O sige na, inom na. Salamat. Ano man, mahigop kan sabaw. Di naman ini mapasugod. Tuman nala. Ako na lang makaputit makaon. Diri pa. Dada ako nga problema kung mahuwaran kat sabaw. Ako lat makapot. Adi na, oh. Marasa lagod lagyapon magluto. Sige nala, matuod nala ako. Kay tuod man. O, adi pa, higop pa sila. Mugod ganyan. Mugod ganyan nagbabalik-balik. Ano kanda Alex si Joyce kay? May nga nira relasyon. Nagkabalik dyan nga doon. Malakatag din eh. Iigo na ako nakitaan para makumpirma itong akong tahap. Edsel, Lyle? Tito. Ada man lang mamang papasala. Ano lang si Sinyong kuhira ha? Ayun na. May doon kong inabayan. Di rin nalak makaswag. Igo na ako nakitaan, Joyce. Ano ba nga nahikitan? Kaya ano nga nagtikang nalawad kita pag lantog, Edsel? Sumate ako kung anong imo nakitaan. Kumita kayo ni Alex. Nagkabalik na ka mo, Joyce. Ano ba nga nagkabalik? Waray kami magkabalik. Kita nga duha iton may relasyon, Edsel. Ay, kung sugat, sige. Igpakita ako niya seryoso kayo ng relasyon, Joyce. Igpakita ako na. Edsel, maaram ka nga ikaw ito na akong ginihigugma. Pues, sige. Pagpili. Hinuwaan mo niya doha. Ako o si Alex? Edsel? Ayaw ako igbutang nga sugadin nga sitwasyon, Edsel. Kaya nung magpipili man ako yung nga duha nga ni Alex. Kaya di rin pwede nga doha kami ang kinabuhi, Joyce. Diri man ka mo duha akong kinabuhi, Edsel. Ikaw la, usa ka la. Ikaw at akong ginkakalungon. Ngan kung nangangalimot ka, maupay taton mga plano para haaton ka bubuhason. Di rin ka nakakagpila, no? Kaya di rin mo niya pwede bayaan. Ano? Diri ka nakaka-intindihan ako, Edsel. Diri ako nagpipili iyo nga duha nga ni Alex. Kaya diri pareho iton iyo lugar akong kasing-kasing. Haimo ako may relasyon. Hi Alex, gintitimangnuan ko. Kay wari iba nga magkakagtimangno iya. Pero diri to permanente. Ngan labaw iton nga tanan.
Edsel, may maraot kan nga may tabwa iya. Iton amon mga anak iton duro nga maapektuhan. Nakaka-insyente ka ba, Edsel? Waray kami magkabalik ka ni Alex. Diri ka lagi hapon magpipili. Ano ba kuti mo karuyag, sigun ha? Hipagpili ayo adwa, ha? Papabayan ko Alex sa iya kaimtang yan na, sugad. Sugad, Joyce! Sugad iton! Edsel, kung insecure ka nga diri ka nakakatapo da akon. Di ko man ito sa'yo. Kahuna mo masayon la para ako na akong pakigbulag kan Alex. Diri masayon. Kay may danamon duha nga anak. Pero rin ako umiluban kayong tangan among pag-asawa. Salit gibayaan ko patin akon mga anak. Ganyan na nga. Gintitimang nuan ko masakit nga tatit akon mga anak. Tungod ng para ira, diri mo pa naiintindihan. Sige. Sugaron ta na niya, Joyce. Kung karuyag mo, balik na lang ato iyo. Ayoko pagsignya. Kung ano ta akong pagbubuhaton, Edsel. Buhatan lang mo karag pagbuhaton. Baka na yung nasa rin nga, kimpipili mo na yung Alex. Haram ka ba? Mag-uul pag-explicar hataw nga may na kalugaringon conclusion, Edsel. Nakagpili ka na, gudliwat. Di ba siya timo karuyag? Nga magpili ako, di ba? Diri man ako makakasaad nga kidiri ko na buo siya. Nga magpili ako, di ba? Diri man ako makakasaad. Nga diri ko nabubuligan hi Alex. Kung maninghang, kung manginahanglan, ko nabubuli nga magpili ako, di ba? Amo lagi yan. Di man ako makakasahan nga, di ko mabulay ganyan. Ako nagkuhan ka Oo, na. amo lagi yan. Nga magpili ako, di ba? Di man ako makakasaad. Nga diri ko nabubuligan ni Alex. Kung manginahanglan utroy akon, bahala ka nala kung ano't imo pagbubuhaton. Pagkatapos masaring ka, nga ginihigog mo ako. Sobra pa. Kung tayo natutog ka dit imo, hamabo nga panahon na huna. Nakakaintindi ako kung kay ano nga nagsugad man ni Edsel. Siguro, nakakainsindigad gihapon ako, ma. Pero diri ko man daw pwede hikaw kan Alex na akong bulig. Di man nga ni para mismo iya ito na akong gibubuhat. Siguro kung diri na mga minor de edad hira layl yan piya. Kung ako sa nira nga hiraan magbugto an magtimangno kan ira papa, pwede na ako bumaribad. Pero diri hayan na nga panahon, ma. Kay ira-ira, kung anong man itong may tabukan alis nga mga bata pati yung mga anak. Kay ruman luwat itong kabataan. Sakto, ma. Pero war ito sumulod ha, huna-huna ni Edsel. Hansyahan, nakaka-insindi ko niya nga magbabalik-balik ako hospital. Pero paggawas ni Alex, wari niya maka-insindi. Bisan pa man kung maaram hiya nga kinahanglan pating mangnuan at masakit. Ada ano man ito yan ha, kay usa ka naman la apartment. Balhin na lang ang balay. Tulaan niya ako, ma. Ayaw ka baraka. Di ko nga maako si itong renta, mauli ako nga ni. Kay bis daw yan na dayon. Sige na, malakad na ako, ma. Maagi pa ako butika para itong maintenance ni Alex. Mabalik nila ako ulit mga bata. Oo, sige. Waray ka man umuswag. Kay waray man aday, papa. Humapit lang ako nga ni pag-istorya imo bay na naitabo amon nga ni Edsel.
Ay, maupay gadunta kung magkakatuhay na kamo nga duha. Maupay ba daw la? Maupay na lang ang abdan mo ako. Tilakat na ako. Nauna ka lang pagtuktok, konta na akong pag-abrihan portahan. Nakakasamok ba ako? Pwede ba nga bumalik na lang ako, Joyce? Aani ka naman lang ani. Di man nadamay ito natin istorya. Depende. Maagi ako klinik, kay gimbalyuan ni doktoran usa nga medisina ni Alex. Duha pagad ka oras sa nung mag-close ito niya klinik. Ano tatong pag-istoryahan, Edsel? Nagliba ko nun sa kabulan na akong trabaho. Among wala kumakan eh. Sigad la. Kaya wala mo man obligasyon pagkani. Joyce. Joyce, sorry ha. Nagpadara ko na ako ng emosyon. Nagbabasal ako nga. Yung papagpili ko ikaw. Hage. Tapos na ito nga issue, Edsel. Wala namang problema. Pwede ba natin balikan na naglabay, Joyce? Ang naglabay o na natong mga away. Di rin na maupay. Joyce, itindahan ko ikaw. Ginsiring mo na yun. Minyo. Isip na. Joyce, itindahan ko ikaw. Ginsiring mo na yun. Joyce, itindahan ko ikaw. Ginsiring mo na manitwa ako ng una pa. Pero ano man ang nahitabo? Tira mo na ba ako ginihigog mo, Joyce? Edsel, sorry laha. Dili pa ko nang parang pag-istoryahan natin ini nga aton gin-istoryahan niya na. Tagi gihaponin igo nga oras it imo kalugaringon. Joyce, Diri ko pwede pabayan itong tatay itong akon mga anak, Edsel. Bisan ko nung rin itong gugma nga naging rason nga nagkaasawa kami. Diri ko hiya pwede igsalikway. Kundag ko na itong amon mga anak. Amo pala ito't panahon nga diri na ako mauobligar panginano kan Alex. nakakaintindi na ako, Joyce. Edsel, tagantat igo nga panahon ito aton mga kulagaringon. Ano yung diri Kalugor. Kologoringon. Ano yun? Tagat Edsel. Nakakaintindi na ako, Joyce. Edsel. Tagantan igo nga panahon ito aton mga kalugaringon. Nga makapanahunan maupay. Igo nga panahon, Edsel.